niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Tudi sa GB, programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglegislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB, madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan Tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kan namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB, impormasyon, edukasyon, aksyon. Mga tugong maray na hapon po sa gabos ng mga parantabay kan Tudi sa GB. Mag-irabay iba kita sa gudyan na alas 5 nin pagkahapon. Ang Tudi sa GB atod sendo ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Siyempre, dyan sa opisina kan Tudi sa Ninong's Hotel. Maray na pantabi dyan sa mga staff sa pangangenot ni Mr. Justin. Ang apelyido ng Justin? Bulanyo. Pasensya na si Rana, lingawang ko na. Si Honey Hayes, asin si iba pa dyan na mga reyaon. The Weatherman King Reginaldo. Mag-istorya lamang kita kung ano po ang mga latest sa Tudi 2nd District and Albay. Ano ang mga proposal, mga resolutions, mga pigigibong lakdang ni Congressman Joey duman sa Kamara de Representantes. And of course, mga programa na ongoing, upcoming, sa mga nagkatarapos naman digdi sa 2nd District. Hoy, maray na hapon pala dyan tabi sa Albay 2DO, Albay 2nd District Engineering Office, sa pangingenot ni District Engineer Bong. Ayan, si Engineer Warren Azotea. Mga nasaro, baka mag-gestaman ini mga kung ano ang mga programa sa infrastruktura, etc. etc.
And of course, marinapon kay Kagawad Nong Dawal of Manito Albay. Kitang unaan interino sa iya. Siyempre, aram ta, sibot-sibot man si Kagawad Nong sa iyang trabaho bilang miyembro kan konseho dyan sa Manito. Anyway, dakon kitang papag-ulay-ulayan ngunyan na pagkahapon na ini. Sa tuyang guest mo niyan, actually bako man ini-guest dati na ini yung nagiging bisita tadigdio sa programa ini. Si Sermon Daen, saro ini sa mga aktibo asin bising maray na staff dyan sa Tudi. Iyo an natutukahan kan ibang mga programa kan Albay Tudi. Ayan, kaya maringan ita si Sir Mon, one call away sana. Ayan ang pigsasabi, ano? Kasi bagong aga, pigchat ko, pigapodan ko, okay nga yan, no problem. Ayan. Pero may ko ininailing pag Domingong amay, yaon sa simbahan, makajus talaga ini. Lakaw-lakaw dyan sa park o kung bako man digi sa boulevard. Yeah, mantinidoan salud. Maray na pong tabi, Sermon. Welcome po digdi sa tuyang programang Albay 2D sa GB. May button dyan sa ibaba mo. Yan. Doonan mo. Okay na. Sige na, tabi. Okay na. So, good afternoon po, Direk Edwin, saka sa Paramati kan 2D sa GB. So, salamat sa pag-imbitar, tabi. Ayan, okay. Ayan. Baka, before kita mag-uron-uron, baka may muya kang unang bation, so, yaon sa opisina, so, dyan sa Tula-Tula. Okay, so, maray na hapon po sa sakuyang mga pag-iriba. Sa samuyang Chief of Office, si Sir Justin Bolaños, saka iba pang mga pag-iriba ko sa 2D Special Projects, former Kagawad Dante Magallanes, si Sir Toots Disolo, si Councilor Ian Buena, saka iba pa. Baka may malingawang ka, singilong ka ng mga pag-ariba dyan. Pakapihon ta na sana. Si Josh Barcelon. Si Josh. Si Willie Esplana. Ayan. Kaya minsan, pag nagdiyan ka sa opisina, ini, mga taong ini, minsan darail dyan, kung sensayin sila nagparaduruman, may mga coordination, napigigaribo sa mga opisina de gobyerno, may mga, kung ano ang mga trabaho, kaya, pirming aros, nagkakawaralan sana dyan, so may mga, yaon dyan na, may mga agad kitabang, duman nga dapat. Anyway, mga tugang, ang samuyang papag-ulay-ulayan, kung sa indong marumduman, way back, mga nakaaging mga taon, kan panahon ni Congressman na Joey, siya governor pa kan Albay, sa laog kisyam na taon, an Albay tabi, maswerteng maray because namigbidang kita kan UNESCO sa sarong pagtripon duman sa Lima, Peru. Napili ang Albay, manonogi sa yan ang Marine Biosphere. Man and Biosphere. Man and Biosphere, ayan. So, bako naman si kung Joey Governor ngunyan. But still, may maintain iyan na programa ngayon. Kanakaaging mga aldaw, nagpagibo na ki edifisyo somewhere in Manito. Pero bago kayan, tawan-tango na ki background kung ano ining program na ini, Sir Montabe. Okay, so salamat po, Direk Edwin. So tawanan talampong date na background ining Man in Biosphere. Ito na nga ning sabi mo kang March 19, 2016 sa Lima, Peru, na officially na-declare kang UNESCO ang Albay as Man in Biosphere Reserve. Man in Biosphere Reserve. Na buot pong sabi yung gani, ini pala through initiative ni former governor
Joey Salceda, now congressman, kang 2016. So ano pong boot sabi yung pag sinabi tang man in biosphere, no? So anong importansya ka ini? Pag sinabi ta pong man in biosphere, gustong sabihin po na ginibo ang man in biosphere para mas lalong mapagtibay ang relasyon kang tao asin kapalibutan. Yan, okay. Subot pong sabihin, para mapagtibay ang relasyon kang tao asin kapalibutan, kay puhan magkaigwa ki mga scientific na basis. Okay? So, tanganing, magkaigwa ki mga sustainable use, conservation efforts, mga protection, para mas lalong maproteksyonan daang sa tuyang kapalibutan. So, yan po ang importante kang pag na-declare kang man in biosphere. Tapos, pinaka-importante po kayang pag na-declare kang man in biosphere reserve, ang sarong particular na lugar, in this case ang Albay, but sabihin po ang biodiversity digdi sa bilog na probinsya kang Albay, magayon pa. Ayan. So, yan po ang importansya kayan. Sa bilog pong Pilipinas, tulo lang po ang na-declare na man in biosphere. Saro dyan po ang probinsya kang Albay. Okay. Dakulaw na orgulyo tabi yan, Sir Mod, na sa kadakulan kan mga probinsya digdi sa Pilipinas, saruan Albay sa napili. Yes, yun po. Bako po nga ni, sa bilog na mundo, Bilog na mundo pa. bilog na mundo, di ito lang po ang nadideclare na man in biosphere reserve. Uyog-uyogon mo yan. So ngunyan tabi, Sir Mod, anong ibang mga kadpon ka itong 2016 na na-declare kita sa araw kaya na kategorya, ano sa mga programa ka ito under the leadership of Kong Joey, Governor Joey, sagod na matapos yung term niya, para ma-maintain itong man in biosphere reserve na ito. So, pag na-declare kang man in biosphere, may mga responsibility na kailangan na nakaipuan i-implement ka itong na-declare na lugar, particular na lugar. Yun. So, sabi nga ni Samuya ni Kong Joey Salceda, na dapat mapabayan itong sa mga compliance, itong mga dapat nagibuhon para ma-maintain ta ang biodiversity sa Pilipinas sa kaday kita madilis ng UNESCO as part kang man in biosphere reserve. So sa pagi pong yan, naging congressman na si Kong Joey, pinadagos niya manggiraray itong programa. As a matter of fact, sarukan sa iyang mga programa, pigapod ming man in biosphere program. So pig-implementar mi po yan sa segundo distrito kang Albay, in partnership po sa DNR sa Penro Albay. So yun na nga po itong propadagos na na mga aktibidad na in compliant po duman sa mga responsibility bilang na-declare ang Albay as man in biosphere reserve. So, bot sabihin tabi, Sir Mod, kumbaga, saro kita sa napili dyan sa program na yan, ang UNESCO may monitoring kung talagang pigi-implement kan Albay ngaya so mga programa na dapat ipasunod. Igwa po sindang pigigibong monitoring, tapos supposed to be dapat sa mga tamang ahensya magigibo yang report manungod duman sa compliant saro duman po ang DNR na mag-report sa UNESCO tanganing monitor kang UNESCO man itong compliant. So far sa poon kan 2016 up to now annual report tabi ang pigsusubmit. Parang annual report yan. Na kumusta man ang reaction kan UNESCO sa accomplishment? So far, okay pa man kita. Dahil pa man kita na-delete. Okay. I suppose tabi, Sir Mond, saro sa mga activity very active bagaan na Albay 2D. Digdi sa pagtanong ki mga mangrove. Party ini kan programa? Yes, party po yan. Party po yan. As a matter of fact, ang man in biosphere, bako lang po yan sa daga, kundi duman po sa pigapod bagang from ridge to reef na approach. So both sabihin po, malawak po ang sakop kang man in biosphere. So bilog na, when we say about
biosphere. So biodiversity po yang gabos. Ano? So hawak niya gabos puun sa kabubuldan, kasi rin po sa kadagatan. So ito pong pag-apod mong mga mangrove na mangrove activity, mangrove reforestation, parte po yan. Ano? Saro po nga ni dyan na maidagdag ko, igwa nga ni pong proyekto ka ito si Congressman Joey Salceda, particular sa nito, and sa nito, iyon na itong sumangrove reforestation. Sa parte kang rapo-rapo, nagkaigwa kami ki fruit bearing plantation. So parte po na ito kang mga ginibong activity in relation sa declaration kang Manin Bayis. Okay. Importante sir pag-aarog kayan. Primero, ining pagpadakol kan mga bakawan sa gilid kan dagat. Ini ang minaserve as habitat kan mga marine nga mga sira dyan o kung ano pa mga hanit gayod gabos. Kinailing ko one time nakapasiring kasama nito, may bugo na dyan ano poon sa anong barangay do ito o pasiring duman sa sentro. Kawit. Yan. Barangay Kawit. So may iwasok talaga yan. So as karagdagan nga direct, aside ka itong mangrove reforestation may programa pa ka ito si Congressman Joey Salceda in partnership sa TESDA. Nag-train po kami kadakul na inaapod na bantay dagat. Okay? Bantay dagat na na-train ito kang DNR. Aside kang bantay dagat, may inaapod pa kaming forest ranger. Yan, forest ranger. Yeah. Okay, bantay gubat. So pig-train ito mga specialized in the pig-train duman sa inaapod na lawin patrolling. Okay? So na-train ito, dakulong kami, more than 200, gabos yan, sa bilog na Segunda kang Albay. 200 plus na mga bantay gubat, as in 116 na mga bantay dagat. Okay? Tapos, aside kayan, sa mga bantay dagat, nagpili kami dumangki mga, sumbaga, tatao na, pig-train mi sa scuba diving sa open water para makatabang na sinda sa mga marine biologists na mag-guide sinda doon sa mga target na ikakandak na mga scientific na study sa marine ecosystem. Iyo. But sabihin tabi sir na kung may mga scuba divers na kita dyan, pati sa seabed o sa irarong kandagat, sa irarong baga kandagat, mailing ta dyan, abaan ang mga plastiko na anong mga basura na nakaka-apektar sa marine life. Ano? So, pati, pero sa DNR na yan, pero parte pa ito kang programa ni Kong Joey kasi request niya so budget para dyan. Pati study ka mga seagrass. Parte po yan. Mamapping po yan ka mga technical personnel from Penro. So yan, seagrass, may mga corals. So, yan, tapos iba pang mga scientific studies na in relation sa marine ecosystem. Siyempre, kung ilingon to si Arara Makandagat, kumbaga dalang ka itong mga nakaaging mga fishing, blast fishing o kung ano pa man, nagkakaraot sa mga coral reef dyan sa ano, may mga assessment na yan or nagkakigwa ka itong so garo artificial coral planting. Igwa man po Direct Edwin. Pero most of the time nagigibo kayo sa mga kapartner ng mga private mga halimbawa mga organizations so yan. So parte man po sinda kang aktibidad na ito. Kung naramdaman ko yan na manungod sa marine protection, ang ngarang kay ito kang programa abot na panahon para pagiraray na mapadagos ang programang magayon na ito. Okay, but sabihin tabi, Sir Mond, ini ang man and biosphere, kumbaga so tao, buda so kapalibutan. So, importante, man and biosphere, ma-enhance o mas lalong mapagtibay ang relasyon kan tao sa kapalibutan. Yan. Okay? Tanganing magkaigwa kinaapod na sustainable use and then conservation. Yan. Kasabing po nga ni, ang kapalibutan kayang mabuhay na wala ang tao. Correct. Okay. Pero ang tao, dahil kita mabuhay na wala ang kalikasan. Ayan, Pero dapat,
maging may responsibilidad kita bilang tao sa paggamit akang kalikasan sa pagikang inapod na sustainable use. Paano ito Yan. magiging sustainable use? Kaya po ito i-supplement ka mga inapod ng mga scientific na study, scientific na basis para magkaigwang conservations. So, yan po ang sabi yung man in bias. Dapat puritiran tayo ng kapalibutan. Kaya kung kita din nag-star, Yes. kung pagparauton taan mga kapalaan na environment, kita masya na masuprir kan lalo ngunyan na grabe na ang epekto kan climate change, tapos pagparauton to pa sa tuyang kinamumugtakan, kita masya na ang masuprir pagabot lalo na itong sa mga future generation. Yes, lalong-lalo na base nga sa pag-aadal ni Sir Nong kan kami nasa Albay Blue Lane pa ito. Yan. Sabi kang pag-aadal na nanoodan Mr. No na ang last frontier kan sa tuyang resources sa pagkaon gabos kay po ang kantawo last frontier kang resources ta ipo ang marine resources. Correct. So dapat mas lalo tayong pangalagaan. Yan, okay. Anyway, Sherman, madalas na mabalik lang kita pagkatapos na kanina kaparang pagarumdong. An oras hatod sa Indokang. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid Sabayan ki proper diet as in exercise oral daw, Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permita wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Okay na, sige. So, dire-diretso na pagkatakan sa tuyang pag-restorya with Sherman Daen kan Albay 2D, ano. So, ngunyan, kasusuro, nag-inaugurate ka mo ki building duman sa maan ito. Purposely, para digdi sa programang initabi, Sherman. Kang January 31, nag-inaugurate po kami kang inaapod na Albay Biosphere Reserve Research and Development Center sa Barangay Kabit, Manito, Albay. So, dakulaon po itong parang magayon na programa. Parte po ito kang environmental initiative ni Congressman Joey Salceda in compliant po duman sa declaration kang Albay as Man in Biosphere Reserve. So, but sabihin tabi, Sir Mond, kung ano man ang mga information or mga research or studies, duman na gigiribohon. Oo, precisely po. May relasyon duman sa ito nga ning inaapod ko na scientific basis in order to enhance the relationship between man and the environment. So, maggabos na mga research from ridge to reef, buhat sa kabubuldan, pasiring sa kadagatan, gigibuhon. So, ma-feel duman ang DNR kay mga scientists, technical persons, duman po yang gigibo. Tapos dakulang bagay man po iyan na na mapuput into environmental map ang map nito. Sabi nga ni Mayora Chendoman, ini naman niya ang garimabukas para mas lalong gumayon ng turismo sa map nito. Okay. So, kung ano man tabi, Sir Mond, na mga pag-aadal or mga research or whatever na maaman duman, pwede sindang magpaluwaski recommendation sa UNESCO or sa UNESCO, tapos pwede yan magamit kang sa tuyang gobyerno, magamit kang mga international na mga stakeholders na nagmamanihar kan sa tuyang manungod sa climate change. Kasabay naman po dyan ang DRR, disaster risk reductions. As in, particularly, magagamit ang mga data para sa conservation, protection, as in, mga tamang pagpaplano kang mga nasa gobyerno para mas lalo tamang pangalagaan sa tuyang kapalibutan. Ayan, okay. So,
sa funding sources tabi, Sir Mond, siyempre, mga ngaipod yan kay Pundo para mag-operate an office or ano pa man. Ano ni, yan ang may pig tagama digdi si Kong sa napundo para digdi. So, ito pong building, request po ito through the effort of Congressman Joey. Katabang po ang central office ng DNR. So ang pundo hali po naman sa inapod na Biodiversity Management Bureau, BNB. So phase 1 po iyan, itong building. Ang phase 2 na pigtatrabaho minangunyan, ito na pong supag kaagking mga equipments, mga laboratory. Yan, And sa mga personnel. So, nasa phase 2 na kami. Sa matter of fact, baka next week magkayo kami pag-uulay sa regional office ng DNR para ma-facilitate po ang concern na yan. By the way, para bear ko pala malimutan, aside po parang kaya sa Research and Development Center, itong building na ito sa Barangay Kabit, mag-serve po pala nitong rescue center. Bawa, so mga na-rescue mga marine mammals, kung pa man, pwede po duman ikakaag, tamakaag po duman king mga equipments, mga kung anong kaipuhan para sa rescue center. Magayon na, no? Minsan baga, mananggad may mga nasasabit dyan na mga Pawikan. or kung ano pa man. Para butan din kayo kung ano. Yeah. Makastura duman. Garida eh. Tapos aside from kaihan palang direct, mag-serve man po itong watchtower. Mga bantay dagat. Dumang kayo sa rooftop, strategic na location po ito para sa monitoring din sa Iling na ganan albay gold. Iling po. Tapos kakaganan po dumang ki sumakusog pa bagang gari telescope yun. Iyo. At least iling mo nang gad kung in kaso may aberya sa dagat, maka-respond Iling dito po kaya los. dumanta hanggang Rapu-Rapu and may parte ng Sorsogon. Kung baga, So strategic location po kaya ito. May nag-aapot nga ni natama nito Okay, so sabi kan DNR, aside kay itong maray pa ang biodiversity sa nito, strategic na location sa monitoring. Iyo. Siguro ilig manggabos gayon. Iling po. Ayan, okay. So, initabi ngunyan Sir Mond, operational na ni or mapuon pa sana? Mapuuna, pero ang may primary na kaya duman sa center na ito, ang DNR, ang Penro. Ang aram ko si Engineer Jerry Arena may pigi-field na duman ng mga personahe sa Penro Albay. Ang aram kong iinot duman, mga bantay, I think bantay dagat. Tapos parang mga skeletal force para maprotektaran sa building. Nakapuon na lamang. May feel duman ng mga bantay dagat. Kung baga, yan ang kaipuan pa dumang mga equipment. Pag-iyaw na sa mga equipment, dispatch naman sa mga technical person. Actually, identified na sa mga equipment. So, sa phase 2 na lang, siyempre, nangaipuan pa ito kay budgetary requirements. Hopefully, within this year gayod, okay na yan. Baka lamang. Kaya nga magkakaiwa kaming mga series of meeting with the regional DNR heads para ma-facilitate at ma-address ang mga concerns na. Okay. So, aside kan DNR, ano pa mga partner agencies tabi nindo? Okay. Duman sa building, dakulaw ng role ng gampanan manggiray kang LGU nito. Okay. As a matter of fact, duman sa design kang building na ito, may sarong space duman na allocated para sa Menro. Menro kang nito. Magiging part siya kang implementation duman. So, ang LGU nito man, dakulaw na ginampan ng kayan duman sa pag-implementar ka itong building na ito, Albay Biosphere Research and Development Center. Dahil ang LGU nito, iyo po ang nag-counterpart para duman sa lote na tinayuan kang kaitong building na ito. So, pig-donate po ito kang LGU nito sa tabang kang sangguniang bayan. So, ayos pala, no? Kaya po talaga na magtarabangan ta. Anyway, saro sa mga beneficiary kayo sinda. Yes. Sa mga tao paninda, makikinabang man duman. Tapos, aside from that, magayunan po itong na parang
mapukawan naman sa mga taglugar na panahon na para mas lalong pagsugon ng satuyang pagkonserbar, pagprotektar sa ecosystem, biodiversity ng manito. Okay. Sir, tabi mo, anong mga advocacies or mga information and education program na pagigibo para makonbinsir ta sa mga tao na proteran ang satong kapalibutan? Okay, tama-tama po yan na ano mo, Direk. Kahapon, nagapod sa kuya, so hali sa central office kan DNR, particularly duman sa opisina kang Biodiversity Management Bureau. Congratulate nga ni kami na naging na itong proyekto. Saro sa mga suggestion niya para ma-implementar na maray, as in ma-maximize ta so potential ka itong building. Saro sa mga recommendation, magkakanda kami duman within the year, yung mga inapod na mga RTD, mga roundtable discussions, mga series of seminars dumangigibuhon na i-impwelto yung mga kabataan sa mga targeted na mga stakeholders para mas lalong maingkap madya, ma-projecta ang pagprotehir sa kapalibutan. So gigibuhon miso parang proposal with the Biodiversity Management Bureau para sa mga capacity building, sa iba pang forma, pagpapaliwanag sa tao, as in para maging aktibo ang kolektibong partisipasyon ng mga tao sa programa. Kaya po ang talaga, sir, lalo na ngunyan, talagang namamatian tarangani ang pagbabago, ang kambyada ka na klima. So, kumbaga, parte man kan tao, kung ano dapat gibuon kan tao sa kapalibutan, tanganing, sabihin ta ng luway-luway na dito man biglaan makakabalik sa dating mga panahon, at least ngunyan, luway-luway na mamatian tang yaon ang kay puanta pala ang sa tuyang kapalibutan, kay puanta ning bantayan, kay puanta ning protiran. Yes, ito nga na dapat lalong-lalo na may bulto digdi ang sa tuyang mga kabataan. Dapat ang manurture sa inda sa mga kabataan itong pigsasabi ko baga na tamang relasyon kang tao sa kapalibutan. Yan, na nababaki scientific na basis na ang mga bagang ngunyan dahil mo na basta-basta bagang mapaniwala. Yung nga na. So kaipuhan mo na solido ka asin may komprehensibong mga pag-aaral para mainggan yun sa tuyang mga kabataan na mas lalong pagtibayon ang relasyon kan tao sa iyang kapalibutan. Ayan, okay. Ano tabi ang sistema ka ni? Yan ang sa mga buro barangay, makondukta kita kay mga garo pagtripon, i-explain sinda ang importansya kan kapalibutan. Okay. Actually, pigigibo mi na yan kay ni Sir Nong dati, kang gobernador pa si Kong Joey, kang nasa Albay Blue Line kami. Ang apod mi kayang kay to FGD, focus group discussion. Per barangay yan kay to pigigibo mi. Alagad ka mga panahon, nakatuto kami kay to sa mga coastal barangay. Okay. Aside kay to, ang gigibo mi sa mga FGD, siyempre sa mga kahalagang kang corals, kahalagang di-discuss mi yan. Aside from that, nagtuturo kami kay ito nira Sir nung dawal kay mga alternative livelihood. As a matter of fact, saraw ko ito nga nagtuturo kang inaapod ming BIG, biointensive gardening, para sira. Halimbawa, kung dahil sindang labo dahil sa masamang panahon, at least may alternative sindang pwede mapagtanman. So, nagtuturo kami kay ito kang inaapod na biointensive gardening. Part pa ito kang pagprotektar ka kapalibutan. Ayan, okay. Kung ang mga tao sana mag-cooperar, siguro, ining mga namamatian ito, na-experience yan ito ngunyan, malalesen ini. Yes. At araw ka yan. Nakulaon po yung challenge sa mga nag-implementar, sa mga nasa ahensya kang gobyerno, kung paano kolektibong partisipasyon ka mga tao. Sabi nga ni sa pag-aadal, ang tao dahil ngayon yan ma-imbelto dyan kung ang sayang interes dahil nadadalaganan. Iyo. So buot sabihon, dapat maging creative ka man. Parang ang participation kang mga tao, kang komunidad particularly, ma-activate mo.
Ayan, okay. So, hopefully tabi, Sir Mon, ini yung programa, despite kan ngunyan kung si dating Gob Joey, still nasustineran ini yung programang ini sa nakaaging pangperana, palaster no si, ano ngunyan, mga 7 taon na gayod. Pwede. Okay. After kan Declaration. Okay. So, ayan. tama po yan, direct. Poon kan declaration kan 2016, padagos manggarari ang mga programa ni Congressman Joey Salceda para sa kapalibutan, particularly digdi sa declaration kang Albay as man in Bayis Reserve. Ayan, okay. Okay. Sige, 15 minutos po bago mag alas 5 nin pagkapon, ma-shift kami ni Sir Mond. Ano? Tabako man lang ining programang ini an sa iyang pigkakaputan. Di ko pa ini, kung baga, dakulon na nakaatang sa iyang abaga na para sa karahayan kan mga namamanuaan, particularly sa 2nd District, ano? Yung masinang sakop ni Kong Joey as of now. Ano? Ini yung mga sa livelihood, ano, iyan natupad. Tapos iba pa. So si Shermond sa mga nanganginot sa orientation digdi. So partabi Shermond, sige-sige manggalayon ang implementation kan tupad. Sige-sige man po ang implementation kan tupad, pero dahil na po ako involved sa tupad. O di ka na? Oo. Sina Sir Toots Disulo na, sila Konse Ian, saka Sir Willie. So, ang kaput ko niya na program, meaning sa TESDA. Yung TESDA pala. Okay, and sa DNR. Saka ipa pa man na kung kaipuan akong. Ayan. Speaking of TESDA tabi, dakulon baga kitang na mga tugang na gusto mag-ireskwela. Nalangani ka mo, open ka mo kay mga programa na maingganyan ta sa mga kaakian, sa mga OSY na maglaog digi sa mga NC training na ini. Okay. So, puon ka ito sa good mo niyan, garong dakulono naman ang na paggraduar tabi nindo. Tama po yan, Direct Edwin. As backgrounder, ini pong programa ni Congressman Joey Salceda in partnership sa TESDA, pigapod niya po ini yung skills development and enhancement program. So, saro po ini sa iyang mga trust program. As a matter of fact, dakula po ang allocation ni Congressman Joey Salceda taon-taon sa TESDA. Nata po, okay, may basehan po si Congressman Joey Salceda kung nata prioritize niya ini. Primero po basis pag-aadal. Sa presente niyan, iguana kitang 44 milyon na manggagawa. Okay, mga manggagawa. Pero alagad minaluwas sa pag-aadal, out of 44 milyon na mga manggagawa, minalawas na minaabot sa 50% kay puwan na mas lalong i-develop, mas lalong dapat na dagdagan ang mga kaaramangkan sa tuyang mga manggagawa. Iyan po ang dahilan kung nata na left behind kita kang sa tuyang mga Asian neighboring countries when it comes sa skilled labor. So nailing na solusyon ni Congressman Joey Salceda para ma-address ta itong kakulangan ng mga skilled workers. Itong makipag-partner sa TESDA, taram-taman po ang mandato kan TESDA, baka walang magtaong training, kundi mas lalong i-professionalize sa tuyang mga manggagawa. So arag po kaya ng ang background po kaya kung nata saro ka mga priority program ni Kong Joey ang TESDA. Aside from that, may pigapod po kaya si Kong Joey na dapat ang Pilipinas, particularly ang Albay, ang segundo distrito kang Albay, dapat saro kita mag-cater duman sa inaapod na kaipuhan ng mga skilled worker duman sa inaapod na mga high value industry. Okay. Pag sinabi ta kayang high value industry, bako na po yan duman sa mga dati ng regular na industry digdio sa bilog na mundo lang sa Pilipinas. Ano po ang mga ehemplo ka mga high value industry? Nyaon dyan po ang itong pigapod na aviation and aerospace. Okay. Number 2,
food and agribusiness. Okay. Number 3, tourism, sports and leisures. Okay? So yan po ang mga bago niya na inapod na mga high value industry na ito ang pagtututukan ni Congressman Joey Salceda na buot sabi yung pag sinabi itang mga bagong industriya na ngay po niyang kikadakol ng mga manggagawa. So buot sabihin, day ka man dyan ma-hire kung maluyang sa imong skill. Correct. Okay, Aha. mga high value industry nga yan. So ito ang buot sabihin na so pangay po ang itong mga high value industry dapat maghali digdiyo sa Albay. So yan ang pigahandaan ni Congressman Joey Salceda para mas lalong matabangan economically ang satuyang mga mga Albayano. Dakulong kaya nan kumbagaan yan ang end result kayan. Siyempre na-train, libre pati ang training, di ba ka? Okay, libre po yan, may ano pa. May allowance pa nga na gayon. May Once na naka-graduate ka dyan, naka-employo ka, primero, ma-flip so buhay mo. Okay. Tapos, so economic, okay, so, kumbaga, pamilya, mapaangat man ta, magkakigwa naman yan ang income so aki makakatabang sa pamilya naman. Sa ekonomiya mabuboost man. Hindi ko lang natabang. May isa ro nga na kaming na documents, dahil ko na itaram kung sa na munisipyo pero taga segundo distrito. Na document ko ito magayunon sa naging istorya niya. Itong aki na ito gari saro baga siyang pigapod na burakan tinampo gari wala siyang pakiaram na sa buhay. Halos gabos na eskwela na dumanan niya na dahil nakakatapos. So during the orientation ng TESDA rinani ako kan sa iyang ama. Rinani kaya Mr. Dain pwede daw mo nga ma-enroll ni yung aki ko duman sa ang pig-orient may duman na course sa TESDA ito pong heavy equipment operation. Itong sa pagmaneho sa backhoe. Backhoe. Pwede na mo na nga ma-enroll in Mr. Dayan sa kuyang aki nadidipisilan akong maray. Gabos ngayang eskwelahan. Di niya ako padigdiyon mo sa aki mo interviewon siyempre interview niya ko sa mga detalye. Nagduman man agad sa aki, maili mo man talaga sa aki, garian talaga. Speak upod nga ning police character. So yeah. Di inapot ko niya ako noy, desidido ka talaga. Iyo nga lalo na nga hilig ko magmaneho. Di linaog mi siya sa sa heavy equipment operator. As a matter of fact nakatapos siya. Ugmahon sa aki, ugmahon sa ama. Binisita ko one time kay tong aki. Nagpasalamat sa kuyang maray, may dara pa sa kuyang hanit. Sabi sa kuya, nagpasalamat nga ako sa imo sir na marhay. Primero nga aside kay tong nakakuha akong knowledge sa pag-operate kay Bako. As a matter of fact na-hire na siya na operator kay Bako. Pinaka-importante nga sir na ibalik ang tiwala ko sa diri. Kasi naibalik niya ang dignidad ko bilang sarong tao. Okay, so Magiging success story niya, no? yeah, magiging nga nito. Niya, kumaray, no? So, para Sir Mondani, sa kadakulan kan mga nag-undergo sa training, skills training na ining, haros all year round baga ining mga training na niyo sa tabang kan TESDA man, I suppose, dakul na nasa marina kamugtakan ngunyan or nasa abroad na? May supposed to be dapat may database kaya ng TESDA. Dapat kasi halimbawa itong mga training institution, itong mga pigapon na TBI, dapat so marketability kay itong graduates dapat at least mga 80% dapat hired ito. Hired, okay. So buot sabihin, kung talagang nagtutok talaga sa mga training institutions, dapat dakulo naman talaga. Pero sa pagkakaalam ko, dakul naman talaga ang natamangan. Taso iba, duwang program kasi ang tawanan dyan na location ni Congressman Joey Salceda sa TESDA. Itong pigaapod na, primero, itong STEP. Step. Step, ang buot sabihin kang STEP po,
special training for employment program. Mhm. So gusto sabihin po kang STEP, naka-design po ang STEP for local employment. Local employment. So, sabihin, pag tapos ka kang training, halimbawa, dressmaking. Pagkatapos mo kang dressmaking, dapat may trabaho ka na, may component po yan na may libreng starter kit. Oh, may makina ka na. May makina ka na. So, gusto sabihin, pagka-training mo, pagkatapos mo kang training, nakuha mo sa NC1 mo, NC2, may starter kit ka na, dapat may sadiri ka ng trabaho, taigwa ka ng makina. Oho. Okay. Pwede na So, mag-tahi-tahi. Subot sabihin, pag under the step, pag nakatapos ka, automatic po yan, employed yan. Local employment yan. Parang building, yan. Yan. Parang kayan, carpentry, yan. Pangduang programa po, itong pigapod na TWSP, Training for Work for Scholarship Program. Most of the time, ining program na ini, nakadesign po for abroad. Abroad. Okay. Mhm. Kadaklang po kayan, bihiran dyan po ang NC1. Kadaklang ka pataas na NC2. NC2, NC3. Mhm. Yan. So, design po yan for abroad. Mhm. So, yan. Ang TWSP, wala po yan na starter kits. So, talagang skill siya na ng God. May skill lang. Pero ito ang Pero skill. ang ano niya, gari ang curriculum niya, gari mas mataas-taas baga. Mhm. NC2 na. Yan. Parang advanced na. Iyo. Kung baga, nakatapos ka duman, magiging armas mo na ito kung ma-apply ka abroad. Yes. As a matter of fact, sabi nga ni Cantesda, at ito ba nakaputan mo, halimbawa nga tapos ka kay Heavy Equipment Operation, NC2, Mhm. itong dokumento na ito, nag-serve po yung gari passport na. Mhm. Dadarahon mo yan sa Foreign Affairs, Department of Foreign. Tatakan po yung kang inapod na red ribbon, Mhm. ang sa imong NC2, pwede na po ang visa po kayang gari ang passport. Okay. So, initabi, Sherman, na siyempre nakagraduar ako NC2 or maya ako mag-abroad. Siyempre, kay Paul Manggirare, kay mga apera kang dokumento, so financial na pangangaipot, maproseso ka mga papeles. Kamu tabi, nag-guide man sa inda na kung ano na mga dapat gibuon. Pwede man po yan i-guide, pwede man i-guide, pero dapat isipon ta naman, dapat may pagtaya man itong estudyante. Tapos kung manggabos, dapat itaw sa imo. Iyo, baga. Dapat, bako man kita spoon feeding. Correct. Ito nga ning pagklase mo, Libre na. free na, may allowance ka pa, may insurance ka pa, may internet pa nga ning allowance, Oh, may yugunan. libre pang uniforme. Oho. So, may mga bagay kasi na dapat man so estudyante, ang sarong tao, ang scholar, dapat maitaya aman. Yan. So, ito naman ang pagkakataon mo, pailing mo man ang sa imong determinasyon. Oho. So, yan. Hindi, pwede mo mag-share mo dati na nakagraduar ako, armado na ako kan kay Puan. For the meantime, pag trabaho na ako digdio, magdamot ako kay panggastos ko kung ma-abroad ako. Pwede po yan. Ngunyan, duman sa pag-abroad niya, alimbawa, si amigo tamaga, si Sir Roderick na, nasa sa Capitol. Mendoza. PPM ako yan, nagtatao sa kuya. May mga contacts sa mga international na, nakaipuhan mi ngayon sa South Africa, kay aro kaning heavy equipment operator, kay mechanics. So, pigapasa ko yan duman sa mga graduates, o duman sa mga training institution, na sinda mag-facilitate para matawan ito. So, paging yan, natatabangan mi, na dakulong itang graduates para makatrabaho sa Ayan, mag-yun, ayan. Ato na. Oh. Sabi ni King, good afternoon sendong dua, Edwin and Mondain. Sabi man ni Aringo, maray na hapon po. Sabi ni Joseph Nares, afternoon po, direct. Ayan. Salamat tabi sa pag-antabay. Actually, si Sir Mond, bako siya nainingon yan na magiging kauronta sa mga masunod na mga episode naman kayo. Pero may available na si Sir Mond. Pag may mga dapat na pag-urunan. Okay. So, dakulaon na tabang talaga ini Sir Mond, ini araw kani mga programa. Siyempre, so ibabaga, ako unta sa dae, igo king mga tawod na may skill na kaipuan i-enhance, i-develop, no di, dalan sa kakulangan kan kwarta,
di nagpapaka-eskwela. Yes. So here comes the government na nag-offer kay araw kayo ng mga programa kay puwanta sa nang ganyan ang mga ini na maglaog digdita. Baga, libre na nga na so pag-adal mo, may Allowance pa. may allowance ka pa, gabos na. Ano pa man ang anapon mo? Iyo, yun po yan. Dapat day masayang po ang investment kang gobyerno Oo. sa bawat sarong scholar. Pero may mga sad experience man nga ni kami na na-document kan TESDA. Duman sa mga scholars, dahil tanay sabi kong sisay, dahil nga ni may libreng may allowance, ang iba, dahil natitapos ang So, course. so course, gari ang habol na lang so allowance na dahil taman yung pigtutolerar, pigiiwasan. Ngun yung pigano na yan, pig-discourage na kang test da itong mga pigapod na multiple availment. Course. Pigiling talaga sa record na ngunyan talaga pag nag-enroll ka, naging stricto na talaga ngunyan ng TESDA. Kahit to baga oral attendance lang na na masurat ka lang sa atin. Ngunyan nasa online na. Okay? Online na. Iyan, Buda. So, Kung di mo man tatapos yung course, di ka man tatawang KNC. yan, tama po yan. Ito nga na sabi ko, gari, so iba lang kaya, nagtutok para sa allowance lang. Kaya sabi kan TESDA, dahil man yan pwede, na dahil man nirelease o allowance hanggang dahil ka nagpa-assess. Yan. May assessment kasi yan Iyo baga, dyan iti-test kung may naukudan ka o dahi. Yes. So, Kaya bago ka matawag ka kung ng NC, competent ka. mag-agi ka muna sa assessment, Yeah. Kung makapasar ka, discuss ka tawang kan NC. Kung dahi. Okay, Sir Mond, aliputan oras ta. Anyway, bako masinangon yan kita kani mag-oron-oron, oras na para kita magpaaram digdi sa programa. So, again, Sir Mond tabi, sa imong mga pataratara bago kita magpaaram tabi. Okay, dakulawon pong salamat, Direk Edwin, sa oportunidad na naimbitar kami para maipasabot ang mga programa ni Congressman Joey Salceda digdi sa Distrito Kang Albay. Buot ko pong sabihin, lalong-lalo na itong may mga programa po kaya si Congressman Joey Salceda na bako lang para sa segundo distrito Kang Albay. Kundi bilog na Albay. Kundi halimbawa itong Sumanin Biosphere, ang mabenepisyoran kay ito bako lang segundo distrito Kang Albay, bako lang ang probinsya Kang Albay, kundi bilog na Kabikulan. Yan, iyo. Para yung man po ka mga programa niya sa TESDA, ang programa niya po sa TESDA, bako lang po iyan para sa segundo distrito Kang Albay, kundi sa bilog na probinsya Kang Albay. Okay, so yan po. Dakulawon pong salamat. Asin padagos manggirari ang serbisyo ni Congressman Joey Salceda sa mga Albayano. So, thank you very much. Okay. Mga tugang si Sir Mondaen kan Albay 2D Congressional Office ni Congressman Joey Salceda. Salamat na maritabi Sir Mon sa pagpa-onra na mag-uron-uron kita ngunyan. Basta ang rest assured mga tugang na bako ini ang primero, bako ini ang ultimo na si Sir Mon magkipag-uron-uron sa Indo sa paagi kan na programang Albay 2D sa GB. Okay? Bueno, sa pag-ara po kan sa tuyang mga pag-iriba, and of course sa pag-aran man ni Sernong Dawal, kagawad kan Manito Albay, and sa pag-aran kan opisina ni Kong Joey Sarte Salceda kan 2nd District. Ito po ang sendong nakiriba ngunya na Webes, Edwin Peralde po. Tapos silin sa dati sa Sabado naman kita mag-iriba-iba. Pari yung oras, alas 4 hasta alas 5 nin hapon. Mabalos po. Pero pag-ali mi digdi ni Sermon, makapi-kapi kami unaman. Iyo, makapi-kapi kami. Bala ka Sir King Rinaldo, dahil ka paano nagpaparalogsot. Gawang ka permidyan sa bakilid. Dahil ka makakaiba sa muya ni Sermon, makapi-kapi kami. Pag naglugsot ka, makapi manggara kita. Thank you, and good afternoon. Sa indung nadangog ang programang 2D sa GB. Ang tabayanan giraray at masunod na presentasyon kan programa.